Mannfjöldi. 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 Gröf. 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 Álfur. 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 Heimurinn. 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 Veltu. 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 Meðaltal. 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 Skipstjóri. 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 Leiðtogi. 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 Hvergi. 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 Bleikur. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Gröf. Gröf. Álfur. Álfur. Heimurinn. Heimurinn. Veltu. Veltu. Meðaltal. Meðaltal. Skipstjóri. Skipstjóri. Leiðtogi. Leiðtogi. Hvergi. Hvergi. Bleikur. Bleikur. Uppskeru. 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 Grár. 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 Heiðursmaður. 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 Auka. Auka. Auka.
Auka. Kaffihús. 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 Vandræði. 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 Trúa. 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 Höfuðborg. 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 Framleiða. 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 Ryðja. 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 Uppskeru. Uppskeru. Grár. Grár. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Auka. Auka. Kaffihús. Kaffihús. Vandræði. Vandræði. Trúa. Trúa. Höfuðborg. Höfuðborg. Framleiða. Framleiða. Ryðja. Ryðja. Reynsla. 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 Frekar. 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 Röð. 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 Títill. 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 Björt. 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 Vestur. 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 Festi. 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 Brútt. Brútt.
Brut. Brut. Endurnotkun. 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 Pop. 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 Reynsla. Reynsla. Frekar. Frekar. Röð. Röð. Títill. Títill. Björt. Björt. Vestur. Vestur. Festi. Festi. Brút. Brút. Endurnotkun. Endurnotkun. Pop. Pop. Fauna. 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 Keisari. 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 Einfalt. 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 Biðja. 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 Átak. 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 Stúdíó. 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 Fagna. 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 Leikhús. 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 Mikið. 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 Uppgötva. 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 Fauna. Fauna. Keisari. Keisari. Einfalt.
Einfalt. Biðja. Biðja. Átak. Átak. Stúdíó. Stúdíó. Fagna. Fagna. Leikhús. Leikhús. Mikið. Mikið. Uppgötva. Uppgötva. Ennþá. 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 Inni. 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 Erlendis. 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 Síðan. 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 Bundin. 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 Sofandi. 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 Styttu. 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 Menning. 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 Elskaðir. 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 Hreyfing. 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 Ennþá. Ennþá. Inni. Inni. Erlendis. Erlendis. Síðan. Síðan. Bundin. Bundin. Sofandi. Sofandi. Styttu. Styttu. Menning. Menning. Elskaðir. Elskaðir. Hreyfing. Hreyfing.
Máttur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Mynd. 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 Skipulag. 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 Rödd. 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 Útskýra. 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 Fest. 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 Flugvél. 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 Fylla. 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 Baka. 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 Máttur. Máttur. Íttu á. Íttu á. Mynd. Mynd. Skipulag. Skipulag. Rödd. Rödd. Útskýra. Útskýra. Fest. Fest. Flugvél. Flugvél. Fylla. Fylla. Baka. Baka. Visku. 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 Fangelsi. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Sjúklingur. Sjúklingur. Sjúklingur.
Sjúklingur. Bjóða. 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 Heiðarleiki. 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 Ótrúlegt. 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 Setningu. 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 Skemmtilega. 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 Almennt. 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 Visku. Visku. Fangelsi. Fangelsi. Skiftast á. Skiftast á. Sjúklingur. Sjúklingur. Bjóða. Bjóða. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Setningu. Setningu. Skemmtilega. Skemmtilega. Almennt. Almennt. Verkfall. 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 Kross. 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 Trommer. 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 Långt. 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 Sannarlega. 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 Skin. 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 Fyrirgefa. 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 Tónlistarmaður. Tónlistarmaður.
Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Átt. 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 Frelsi. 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 Verkfall. Verkfall. Kross. Kross. Trommur. Trommur. Langt. Langt. Sannarlega. Sannarlega. Skín. Skín. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Átt. Átt. Frelsi. Frelsi. Vaskur. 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 Ýta. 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 Stigi. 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 Ósk. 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 Suðurhluta. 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 Tefja. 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 Ríkisborgari. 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 Tungumál. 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 Aðdáandi. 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 Enda. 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 Vaskur. Vaskur. Íta. Íta. Stigi.
stigi. Olusk. Olusk. Suðurhluta. Suðurhluta. Tefja. Tefja. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Tungumál. Tungumál. Aðdáandi. Aðdáandi. Enda. Enda. Skemmtun. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Diva. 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 Veðurfar. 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 Stöng. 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 Vista. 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 KM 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 Leith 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 Svan. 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 Banka. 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 Skemmtun. Skemmtun. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Dýfa. Dýfa. Veðurfar. Veðurfar. Stöng. Stöng. Vista. Vista. KM. KM. Leið. Leið. Svan. Svan. Banka. Banka.
Hestur. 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 Blautur. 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 Á. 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 Eigandi. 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 Ljúga. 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 Telja. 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 Bátur. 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 Aðskilja. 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 Gráðugur. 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 Léttvæg. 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 Hestur. Hestur. Blautur. Blautur. Á. Á. Eigandi. Eigandi. Ljúga. Ljúga. Telja. Telja. Bátur. Bátur. Aðskilja. Aðskilja. Gráðugur. Gráðugur. Léttvæg. Léttvæg. Stutt. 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 Tome. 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 Filca. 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 Skáldskapur. Skáldskapur. Skáldskapur.
Skáldskapur. Turn. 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 Hraður. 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 Sigra. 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 Sal. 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 Ís. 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 Umönnun. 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 Stutt. Stutt. Dómi. Dómi. Fylgja. Fylgja. Skáldskapur. Skáldskapur. Turn. Turn. Hraður. Hraður. Sigra. Sigra. Sal. Sal. Ís. Ís. Umönnun. Umönnun. Slys. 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 Hótel. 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 Vindur. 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 Hörmung. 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 Guð. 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 Sæti. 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 Samfélag. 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 Ástíð. Ástíð.
Árstíð. Árstíð. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Skrifstofa. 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 Slys. Slys. Hótel. Hótel. Vindur. Vindur. Hörmung. Hörmung. Guð. Guð. Sæti. Sæti. Samfélag. Samfélag. Árstíð. Árstíð. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Skrifstofa. Skrifstofa. Ski. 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 Klárt. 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 Keyra. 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 Half. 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 Tapa. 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 Snjallt. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Hált. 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 Athuga. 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 Heiðarlegur. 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 Ský. Ský. Klárt. Klárt. Keyra.
Keira. Haf. Haf. Tapa. Tapa. Snjallt. Snjallt. Ein leið. Ein leið. Hált. Hált. Athuga. Athuga. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Aska. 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 Kvöldmatur. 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 Postkort. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Borð. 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 Endurvinna. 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 Námskeið. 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 Sterkan. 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 Jarða. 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 Hringrás. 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 Aska. Aska. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Póstkort. Póstkort. Átta sig á. Átta sig á. Borð. Borð. Endurvinna. Endurvinna. Námskeið. Námskeið. Sterkan. Sterkan. Jarða. Jarða. Hringrás. Hringrás.
Porca. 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 Orsök. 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 Spegill. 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 Mótmæla. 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 Þakka. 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 Hlutfall. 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 Austur. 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 Pennavinur. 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 Skoðun. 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 Ákveða. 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 Borga. Borga. Orsök. Orsök. Spegill. Spegill. Mótmæla. Mótmæla. Þakka. Þakka. Hlutfall. Hlutfall. Austur. Austur. Pennavinur. Pennavinur. Skoðun. Skoðun. Ákveða. Ákveða. Dómari. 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 Höfund. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Meðal. Meðal. Meðal.
Meðal. Aðgerð. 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 Tilgangur. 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 Vekkur. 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 Vekkfóður. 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 Jarðskjálfti. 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 Manna. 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 Dómari. Dómari. Höfund. Höfund. Fyrir utan. Fyrir utan. Meðal. Meðal. Aðgerð. Aðgerð. Tilgangur. Tilgangur. Vekkur. Vekkur. Vekkfóður. Vekkfóður. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Manna. Manna. Beita. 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 Fara. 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 Flugfélag. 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 Avenue. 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 Dyrst. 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 Hverfa. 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 Gler. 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 Flucht. Flucht.
Flucht. Flucht. Eyðileggja. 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 Bekkjarfélagi. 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 Beita. Beita. Fara. Fara. Flugfélag. Flugfélag. Avenue. Avenue. Dýrst. Dýrst. Hverfa. Hverfa. Gler. Gler. Flucht. Flucht. Eyðileggja. Eyðileggja. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Blindur. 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 Þjófur. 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 Andaðu. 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 Samúð. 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 Mataræði. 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 Vængur. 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 Reiðufé. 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 Svæði. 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 Uppspretta. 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 Menga. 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 Blindur. Blindur. Þjófur. Þjófur. Andaðu.
Andaðu. Samúð. Samúð. Mataræði. Mataræði. Vængur. Vængur. Reiðufé. Reiðufé. Svæði. Svæði. Uppspretta. Uppspretta. Menga. Menga. Stela. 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 Heppni. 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 Svindla. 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 Herra. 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 Norður. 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 Mið. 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 Dífa. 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 Setning. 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 Sjálfstæði. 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 Borgarstjóri. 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 Stela. Stela. Heppni. Heppni. Svindla. Svindla. Herra. Herra. Norður. Norður. Mið. Mið. Dífa. Dífa. Setning. Setning. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Borgarstjóri. Borgarstjóri.
Busta. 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 Lest. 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 Skíði. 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 Dagatal. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Rusl. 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 Fortjald. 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 Aftur. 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 Hoppa. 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 Tækni. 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 Busta. Busta. Lest. Lest. Skíði. Skíði. Dagatal. Dagatal. Skammast sín. Skammast sín. Rusl. Rusl. Fortjald. Fortjald. Aftur. Aftur. Hoppa. Hoppa. Tækni. Tækni. Frí. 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 Stíl. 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 Umferð. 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 Meiða. Meiða. Meiða.
Meða. Skrifborð. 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 Einmana. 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 Flytjanlegur. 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 Hugur. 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 Bjarla. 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 Fjársjóður. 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 Frí. Frí. Stíl. Stíl. Umferð. Umferð. Meiða. Meiða. Skrifborð. Skrifborð. Einmana. Einmana. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Hugur. Hugur. Bjarla. Bjarla. Fjársjóður. Fjársjóður. Æðislegt. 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 Framkvæma. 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 Píramída. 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 Kennari. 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 Kerfi. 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 Stöð. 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 Mila. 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 Tak. Tak.
Dalur. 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 Kostnaður. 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 Æðislegt. Æðislegt. Framkvæma. Framkvæma. Píramída. Píramída. Kennari. Kennari. Kerfi. Kerfi. Stöð. Stöð. Míla. Míla. Þakk. Þakk. Dalur. Dalur. Kostnaður. Kostnaður. Heil. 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 Áhrifamikill. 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 Flugvöllur. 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 Fótbolti. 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 Hækka. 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 Þunglindi. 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 Skipun. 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 Raflaða. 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 Bambus. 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 Tól. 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 Heil. Heil. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Flugvöllur. Flugvöllur. Fótbolti.
Fótbolti. Hækka. Hækka. Þunglindi. Þunglindi. Skipun. Skipun. Raflaða. Raflaða. Bambus. Bambus. Tól. Tól. Demantur. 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 Leiða. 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 Glíantur. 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 Efni. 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 Heilsa. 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 Verski. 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 Vissulega. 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 Hrópa. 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 Rigning. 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 Metra. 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 Demantur. Demantur. Leiða. Leiða. Glíantur. Glíantur. Efni. Efni. Heilsa. Heilsa. Verski. Verski. Vissulega. Vissulega. Hrópa. Hrópa. Rigning. Rigning. Metra. Metra. Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Vísindaleg. Athöp. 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 Meðlimur. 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 Tré. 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 Flug. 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 Strax. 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 Kröku. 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 Vinna. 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 Strand. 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 Munur. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Athöp. Athöp. Meðlimur. Meðlimur. Tré. Tré. Flug. Flug. Strax. Strax. Kröku. Kröku. Vinna. Vinna. Strönd. Strönd. Munur. Munur. Lúa. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Vetur. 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 Pita. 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 Venta.
Venta. Venta. Venta. Fatlara. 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 Sime. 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 Ant. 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 Perja. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Lúa. Lúa. Halda áfram. Halda áfram. Vetur. Vetur. Bíta. Bíta. Venta. Venta. Fatlara. Fatlara. Sími. Sími. Önd. Önd. Byrja. Byrja. Bankaðu á. Bankaðu á. Tilraun. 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 Þótt. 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 Flugmaður. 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 Gangstétt. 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 Renun. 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 I staden. I staden. I staden. I staden. Kex. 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 Bagari. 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 Bagari.
Fete. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Tilraun. Tilraun. Þótt. Þótt. Flugmaður. Flugmaður. Gangstétt. Gangstétt. Renum. Renum. Í staðinn. Í staðinn. Kex. Kex. Bakari. Bakari. Fitu. Fitu. Annað hvort. Annað hvort. Alvöru. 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 Til. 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 Sjó. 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 Ráðgáta. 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 Umslag. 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 Ford. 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 Tuckling. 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 Hraði. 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 Reglulega. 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 Fjarlægð. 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 Alvöru. Alvöru. Til. Til. Sjó. Sjó. Ráðgáta.
Ráðgáta. Umslag. Umslag. Forn. Forn. Tökling. Tökling. Hraði. Hraði. Reglulega. Reglulega. Fjarlægð. Fjarlægð. Prósent. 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 Kjúklingur. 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 Jörð. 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 Lögfræðingur. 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 Kenna. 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 Hlut. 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 Vegna. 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 Myndarlegur. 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 Fjórðungur. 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 Sérstniðin. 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 Prósent. Prósent. Kjúklingur. Kjúklingur. Jörð. Jörð. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Kenna. Kenna. Hlut. Hlut. Vegna. Vegna. Myndarlegur. Myndarlegur. Fjórðungur. Fjórðungur. Sérstniðin. Sérstniðin. Leyfa. Leyfa.
Leifa. Leifa. Gras. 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 Þungur. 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 Nema. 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 Keðja. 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 Píanóleikari. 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 Ráðleikja. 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 Lána. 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 Hefðbundin. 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 Frábær. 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 Leifa. Leifa. Gras. Gras. Þungur. Þungur. Nema. Nema. Keðja. Keðja. Píanóleikari. Píanóleikari. Ráðleikja. Ráðleikja. Lána. Lána. Hefðbundin. Hefðbundin. Frábær. Frábær. Hitastig. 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 Halda. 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 Verða. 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 Bissu.
Byssu. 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 Því. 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 Hjarta. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hvorki. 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 Niðurstaða. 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 Hitastig. Hitastig. Halda. Halda. Verða. Verða. Byssu. Byssu. Því. Því. Hjarta. Hjarta. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hvorki. Hvorki. Niðurstaða. Niðurstaða. Sérstakt. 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 Keppni. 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 Þreyttur. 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 Samskipti. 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 Góðgerðarstarf. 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 Skrýmsli. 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 Klassískur. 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 Klassískur.
þó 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 hjálm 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 sérstakt sérstakt keppni keppni þreyttur þreyttur berg berg samskipti samskipti góðgerðarstarf góðgerðarstarf skrímsli skrímsli klassískur klassískur þó þó hjálm hjálm útlendingur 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 orka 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 öld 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 framtíð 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 einhvers staðar einhvers staðar einhvers staðar einhvers staðar draugur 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 vináttu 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 grínisti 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 tegund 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 heila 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 útlendingur útlendingur orka orka öld öld framtíð
Framtíð. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Draugur. Draugur. Vináttu. Vináttu. Grínisti. Grínisti. Tegund. Tegund. Heila. Heila. Vöxtur. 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 Saga. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Blása. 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 Útsýni. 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 Þjálfari. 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 Spilla. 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 Brána. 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 Leiðari. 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 Gleðinlegur. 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 Vöxtur. Vöxtur. Saga. Saga. Í uppnámi. Í uppnámi. Blása. Blása. Útsýni. Útsýni. Þjálfari. Þjálfari. Spilla. Spilla. Brána. Brána. Leiðari. Leiðari. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi.
Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Heill. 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 Búast. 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 Breiður. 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 Fullkomin. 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 Mistakast. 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 Mála. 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 Skyndilega. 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 Frjósum. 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 Tímaritið. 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 Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Heill. Heill. Búast. Búast. Breiður. Breiður. Fullkomin. Fullkomin. Mistakast. Mistakast. Mála. Mála. Skyndilega. Skyndilega. Frjósum. Frjósum. Tímaritið. Tímaritið. Látt. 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 Gosið. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Fáir. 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 Baðherbergi.
Baðherbergi. Baðherbergi. Baðherbergi. Sauðfé. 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 Hægur. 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 Silfur. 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 Varla. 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 Brenna. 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 Lágt. Lágt. Gosið. Gosið. Hér að neðan. Hér að neðan. Fáir. Fáir. Baðherbergi. Baðherbergi. Sauðfé. Sauðfé. Hægur. Hægur. Silfur. Silfur. Varla. Varla. Brenna. Brenna. Óhreint. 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 Alinn. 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 Rólegur. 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 Ræðu. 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 Liðið. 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 Bókasafn. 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 Neita. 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 Gjöf. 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 Gjöf.
Bráð. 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 Skýrsla. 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 Óhreint. Óhreint. Ölin. Ölin. Rólegur. Rólegur. Ræðu. Ræðu. Hliðið. Hliðið. Bókasafn. Bókasafn. Neita. Neita. Gjöf. Gjöf. Bráð. Bráð. Skýrsla. Skýrsla. Svipað. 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 Vel. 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 Meðan. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Armur. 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 Alltaf. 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 Flóð. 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 Gera. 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 Múrsteinn. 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 Stríð. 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 Svipað. Svipað. Vel. Vel. Meðan. Meðan. Nú þegar.
Nú þegar. Armur. Armur. Alltaf. Alltaf. Flóð. Flóð. Gera. Gera. Múrsteinn. Múrsteinn. Stríð. Stríð. Árið. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Formi. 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 Kór. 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 Núverandi. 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 Dýrmætur. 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 Stormur. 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 Skófur. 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 Ljótt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Árið. Árið. Í gegnum. Í gegnum. Formi. Formi. Kór. Kór. Núverandi. Núverandi. Dýrmætur. Dýrmætur. Stormur. Stormur. Skófur. Skófur. Ljótt. Ljótt. Benda til. Benda til. Ásamt. Ásamt.
Ásamt. Ásamt. Staðreynd. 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 Erfitt. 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 Belti. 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 Virðast. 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 Undra. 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 Ytri. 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 Þögn. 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 Byggir. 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 Mæla. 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 Ásamt. Ásamt. Staðreynd. Staðreynd. Erfitt. Erfitt. Belti. Belti. Virðast. Virðast. Undra. Undra. Ytri. Ytri. Þögn. Þögn. Byggir. Byggir. Mæla. Mæla.